Bekas para pemimpin kumpulan pengganas yang dibubarkan Jemaah Islamiyah Indonesia melancarkan satu inisiatif baharu bertujuan untuk terus berpaling daripada masa lalu yang radikal. Matlamat program bergelar Rumah Wasatiyah itu adalah untuk membimbing bekas anggota JI ke arah penafsiran Islam yang lebih sederhana setahun selepas JI dibubarkan. Namun, koresponden Saiful Bahri Ismail mendapati terdapat juga usaha untuk membantu pesantren-pesantren yang dahulunya dikaitkan dengan JI beralih kepada sistem pendidikan arus perdana. Pesantren Ar-Rahmah di daerah Ngawi, Jawa Timur adalah sebuah asrama perempuan yang menempatkan 450 pelajar. Pada masa lalu, pesantren ini dikaitkan dengan JI kerana para pengasasnya merupakan anggota kumpulan tersebut. Pesantren Ar-Rahmah mula mengibarkan bendera Indonesia di perkarangan sekolah setelah kumpulan pengganas Jemaah Islamiyah dibubarkan tahun lalu. Langkah pengibaran bendera negara bertujuan untuk menanamkan semangat patriotisme dan kesedaran sosial di kalangan santri. Indonesia, tanah air. Tahun lalu, pesantren ini turut meraihkan Dirgahayu Indonesia buat julung-julung kalinya dan sudah memulakan persiapan untuk melakukannya lagi pada 17 Ogos ini. Namun pelbagai perubahan ini sudah dimulakan jauh sebelum pembubaran JI. Selepas bertahun-tahun bermohon, Ar-Rahmah akhirnya diberi permit beroperasi daripada Kementerian Agama Indonesia pada 2021. Menurut kementerian tersebut, 21 pesantren yang dahulunya dikaitkan dengan JI sudah diberikan permit sedemikian. Jadi sumbangsih kami dari pesantren untuk negara ini sebenarnya tidak perlu dipertanyakan lagi. Kita bukan hanya slogan, kita bukan hanya teori, tetapi pada tataran praktek ya, ikut mencerdaskan kehidupan bangsa itu sudah kita jalankan. Pesantren Al-Ihsan di Kota Madiun, Jawa Timur merupakan satu lagi institusi yang pernah dikaitkan dengan JI. Baru-baru ini, Al-Ihsan turut bergabung ke dalam program makanan berkhasiat percuma yang dilancarkan awal tahun ini. Ia menandakan perubahan pesantren tersebut untuk bergabung ke dalam program nasional. Al-Ihsan juga sedang menunggu proses untuk mendapatkan permit beroperasi. Kalau sudah ada izin operasional, kita juga bisa lebih banyak berbuat lah, ya, bisa lebih banyak berbuat secara formal, ya, secara formal. Dan saya kira kalau sudah ada izin operasional, insya Allah pemerintah dalam hal ini juga punya anggaran-anggaran tersendiri untuk memajukan pendidikan. Kementerian Agama Indonesia menyatakan pihaknya sedang menilai permohonan permit 30 pesantren yang pernah dikaitkan dengan Jemaah Islamiyah. Memang tidak segampang itu. Karena kami juga tidak boleh tergesa-gesa begitu hanya karena ingin memenuhi syarat-syarat administrasinya, tapi kemudian ada hal-hal yang terlanggar. Ini kan bicara soal negara, soal bangsa, kita harus sama-sama menjamin keselamatan bangsa. Mei lalu, bekas ketua JI Para Wijayanto dibebaskan dari penjara dengan syarat. Sejak itu, lelaki berusia 60 tahun ini mendekati para banduan radikal di penjara-penjara kawalan maksimum sebagai sebahagian daripada program Rumah Wasatiyah. Beliau juga turut bertemu para pemimpin daripada dua organisasi Islam terbesar Indonesia, Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama. Kami ingin bekerjasama dalam memperbaiki kurikulum pondok pesantren yang sebelumnya terafiliasi dengan JI untuk belajar bagaimana kurikulum yang menghasilkan wasatiyah tadi, Islam yang moderat. Peralihan daripada gerakan militan kepada kesederhanaan masih satu proses yang terus berjalan. Bagi pesantren yang dahulunya dikaitkan dengan JI, sokongan berterusan perlu untuk menyapu pergi masa silam yang suram agar pendidikan dapat menjadi alat sebagai penyatu bangsa, bukan berpecah belah. Saiful Bahri Ismail untuk Berita Mediacorp, Ngawi, Indonesia.